Ha, ong ha. Joto no khakchangmo yaphaih yo, tini khe ang uchih ha, waruh chih ye tong mi, waruh rao betha khe chih ya baluh thanng ha, 2010 rao wo chihmo. Bo ye, waiha pho chih ya baluh thanng mi, tini khe chih nai mi. Tini aisisri roibar se. Are phi pho no waruh chih ya baluh thanng ba hing waruh wa sungsa ye tongmo jang chini mama thing yo. Abo bo ye waruh wa no khatung ye waruh chih ma nai mi song ha. Mami khai ni saohbaha rao bangma brouh rung ya pho no ong khna. Je rung ya rao khebu snoh nai ba panda wo ang nang no ma kabo phi ou. Bo le chini keha traditional ni wamung soimung bo ye. Akhe taoh boro wo ang taohkhouh rao, tre dula kaphe rao, bodei khe dusna rao wa nama hing ye chih tong ou. Ada le bangma brouh rao taoh wo, wo uchung pala wo, ouhkheh rao chih rung ya pai tha, ouhkheh pho no warung phi ou. Je chadei bini no khatung ya drih le. Are bo ye joto nai ye tongnai rao no ang ma kabomo le. Chung bru bsa ong ye blung porboto wai tong ye, waruh le chung chih rao nai hingmo bangma chini jati pho chih rung ya ongpai thanngmo ni baoh panda wo. Nang no ma sarphi ou, nang pho snunglai di hing ye. Tini le betha khe waruh chih msong ha pura. Mahinai chung khe, bom hak bom noi hing ye tukemo dei khe bom tham chihpai msong ha. Waruh chihpaimo bo uklau wo tong ou, taoh bo tre chih tong kho, bo khe yeing noima, abo uklau ni khe yeing thamma. Abo dei khe chih ye tong ou. Are bo ye joto lugo rao no, chini bsa bsu, bora rasi rao no pho chung phnuh nai hing ye bodei khe chini wamung soimung ma no, tuisa nai baoh panda wo boro tini ang pho no, kha khe le krung thaoh le ong ya, ang je rungmo jora wo chih ye ma tong se, mami hing khe bo le chini tradition bai chung tang cháphai phuh wo, chini culture bai krung ye tongmo ni baoh panda wo bo waruh chihmungma, wamung soimungma rao le. Are bo ye joto no khakchang wo bo nai ye tongnai rao no. Hing khe taoh wo tma ni baoh ye ata bo nung waruh chih ye tongmo zaga, abo rao le bro zaga ongphi ha, abo sasa khnarima khe chá nai. Bo ang waruh chihmo khe Dhalai district Ambasa, Doboram para. Ake phuh wo le being si ou, raja saoh wo Kalmoni Saheb Bahadur ni zaga. Bo khe metharai bai aroi onglaimo zaga se, bo toima khuai tuiksoma bai tausa yakgra khe nung, tausa yakchi khe ang hing ye baohlaimo zaga, bo khe Kalmoni Bahadur Saheb bini para se. Bini para brouh ni, bini bsung ni mung khe Doboram. Abo Doboram para wo phai ye hachuh wo phai ye, waruh chih phai mi se, bo taoh yeing ni ma chihmo khe dusna rao dula kaphe rao wa ni hing ye chih mi se ang. Akhe taoh bo khe kairing nouhkha se, jang kairing tong ou. Brang nouh nang nouh ye tong khna, brang khe hachuh ongkhlai ye kho, ake phuh ni dei khe tong kho. Khusping kroi thaoh ya khe para ni, hachuh ni para wo ongkhlai ya khe mai mui pho no hokhlai ya kho, ada abo dei khe tong ou. Jang sping rao pho no khapai temo nuh khna nang. Bo sping bupai ye jai ong ya han le para ni ongkhlai ya. Hing khe, bari khe khakchang ye ma tong ha, bo para ni mung Doboram para. Hing khe mphuh ching yo phai mi nao, ro phai ye nung chih tongphaimo mphuh ching yo bo para wo phai, bo ha, being ni hachuh wo. Khakchang wo, boro ang phaimo khe miya ching yo phai ou. Miya wo phai ye hor thu khe ye tini aidroih khe wo phaisa phi ha. Phaisa ye boro, tini hai khe waruh chá wo chih tong mi. Tma bai phaiphi abo nung phaimo le khe? Ang phaimo le bara khe khokchima khe ma phai ou, boro are ya khe hing phai yag nai se, gari gura pho no pai ya. Taoh bo hachuh wo phaimo khe, hachuh wo phaimo khe hing ye se phai ou. Ang khe para, brani para hing tongphi ou, para wo khe cycle bai kheno phaimai ou, taoh dei masing le, barsa wo le gari gura hah ya, para wo pho. Akhe abo dei kheno phailai ou. Bari khe khakchang ma tong ha. Hing khe bodei kheno nai di, chini Bru rao. Asuh hakchalma blung se hachuh khe ye tongpai kho. Chini Bru rao taoh wo pho purthimbi slái sa thanngmo dei chini Bru rao pho slái sa thanng naima ni time wo se chung le bodei khe ye chini skang phuh ni traditional ni culture, traditional ni chini cultivation khe ye chása phaimo ni somoi. Abo rao no se chung le tui ye tongpaimo ni baoh ye taoh somoi yo pho bari khe ye bo, bodei khe nuhmo rao le bari khe khakchang ye ma tong ou ang. Bari khe se tongthaoma khe pho ma tong ou. Bodei khe hachuh rao ong khe betha khe ang tongthaomo hing ya are hing samai ya. Tre brouh joto rao pho no tong le tongthaoh nai chini hachuh, chini Bru ni tongmung chámung rao le. Nai di hing bo. Bo chini Bru ni hachuh ni kairing se bo khe. Ro wo se brao hachuh ongkhlai ye, chini bo mama song. Kairing tong ye naikhlai tong ou brao. Khe mama no kauthai sung nai. Mama nrao boro wo mphuh nching chá sa phaimo, akhe mphuh nching yo tong sa phaimo. Abo rao sasu sa ye khnarimai khe nrao, nung chanai. Ro tongphaimo khe 2 mas se suh rao longnai ha. Khe phuh bukchalma phi ba, para bai. Khe bo ye, emne pasa dei khe, gula dei khe bo la ye tongphai jam na. Tini rao tini bu wo khlai bo khe mai ya khe, watoi pantoi. Ano. Lama bukchalma. Khe msu rao bu jang se choh phi ma toimo bo ye ro ma tong ram se. Bari khe khakchang ye ma tong ha. Mai rao, brao mai rao khubar.